Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta bapa, inang, na maposo, sonai homa niombah nami, na mandihuti ibadah live streaming ibani ianan ni be. Goran ni mingguta sadari on ai ma Minggu Kantate, artini mandodingkon haluahon na humbani Tuhan. Model liturgita sadari on ai ma model A. Dear, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho mandihuti ibadahta, marhitei marsaat teduh sejenak. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon nasiam ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganNi in, marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran ni na pansing in, marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhon marhitei pakopkopon ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na so ongga ninidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma. Ai do ipasirsir Ham bannami, janah ai do bona ni puji-pujian na idodingkon hanami, ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujian sonari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria. Ibagas gok malas ni uhur pakon puji-pujian hita, halani domma ijalo hita haluahon na sadokah ni dokahni, marhitei na dob porsaya hita bani Tuhan Jesus Sipaluah in. Puji tongtong, Jahowa tongon, pardear gabe parholong atei sadokah ni in. Mandoding hita Haleluya nomor 201, ayat 1, 2, pakon ayat 5. Sombah bujur, Jahowa botul, marhahormatan ma hita bai Tuhanta Naibata. Dodingkon hita ayat na palimahon. Itangar hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu, in ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in, maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do marrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Paima padas hita tonggo hasasapan ni dosa, mandoding hita Haleluya nomor 241, ayat 1 das hubani ayat 3. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong. Malas do tong uhurhon, ai parrupei ahu tongon bani arta na maharga pinarbagah ni Tuhanta. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa hanami pakon haganup isi ni dunia on. Dear do haganup itompa janah iramotkon Ham jadi-jadianmu. Gariada Ambilan na Madear na marisi haluahon ampa hagoluhan in pe, isuruh Ham do ase isaksihon hanami hubani ganup na tinompamu in. Ambah ni ai, hajengesan ni dunia on, na tinompamu ronsi kelestarian lingkungan hidup nami pe, iparentahkon Ham do ase ijaga, ihargai, janah iramotkon hanami. Bani haganupan ondos-ondosmu in Tuhan, gati do lang martanggung jawab hanami mandalankonsi. Hurang do gogoh ampa kemampuan nami laho marramotkon ampa melestarihon goluh na madear in. Gati do lang barani hanami marpambahenan ase jongjong keadilan, perdamaian ampa kelestarian lingkungan hidup i tongah-tongah nami. Bani haganupan in Tuhan, Sasap Ham ma dosanami, anju, paruhuri, janah pargogohi Ham ma hanami ase marhite hanami kuriaMu ronsi sadokah goluhnami i tanoh on bahen hasangapon ni goranMu ampa malas ni uhur bennami. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus ipindo hanami on. Amen. Tangar anjaha tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon ho, tapi marhite holong ni uhur na banggal patumpuonku do ho, sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon tongkin bohingku dompak ho, tapi marhite idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do ho, nini Jahowa sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Ham Naibatangku, i surga paratasMu, manrogop ahu nuan i lobeiMu. Amenkon hita tonggo hasasapan ni dosa, marhite doding Haleluya nomor 475, ayat 1 das hubani ayat 3. Ham do hupuji tongtong bani tonggongku. Marhiteihon goran ni AnakMu, na dob jonam pansing janah pintor, Jesus Tuhanku, sigomgom hajojor. Dodingkon hita ayat na patoluhon. tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 5 Musa 31, ayat 14 das hubani 22. Ilumbahon parbalikon ni Israel. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa: Tonggor ma, domma do Hor jumpah ajalmu, na mate mando ho. Antong dilo ma si Josua, anjaha jongjong ma hanima ibagas lampo-lampo partumpuan ai, ase martonah Ahu hubani. Jadi laho ma si Musa rap pakon si Josua, anjaha jongjong ma sidea ibagas lampo-lampo partumpuan ai. Jadi taridah ma Jahowa ibagas lampo-lampo ai, marhitei hombun na jongjong, anjaha i lambung ni labah ni lampo-lampo ai do jongjong hombun ai. Dob ai nini Jahowa ma dompak si Musa: Tonggor ma, na laho modom ma anggo ho rap pakon ompungmu. Jadi jongjong ma bangsa on, anjaha marriah-riah mangirikkon naibata na legan i tongah-tongah ni bangsa simasukan ni sidea ai. Tadingkonon ni sidea ma Ahu, anjaha oseon ni sidea ma padanKu na dob Hubahen ai bani sidea. Jadi gajak ma ringisKu bani ari na sada ai mangidah sidea. TadingkononKu ma sidea, anjaha ponopkononKu ma bohingKu humbani sidea, ase bois sidea mago, anjaha mangonai hubani sidea hamagoan pakon hasosoakan na marbage-bage. Jadi hatahonon ni sidea ma bani ari na sada ai: Ai lang mangonai do hamagoan on banta, halani na so i tongah-tongahta Naibata? Anjaha ponopkononKu ma bohingKu bani ari na sada ai, halani haganupan hajahaton na binahen ni sidea ai, halani na dob marbalik sidea bani naibata na legan. On pe suratkon ma bennima doding on, anjaha ajarhon ma in bani halak Israel, mamahkon ma ai bani pamangan ni sidea, ase doding on saksi Bangku dompak bangsa on. Halani anggo domma das sidea Huboan ma masuk hu tanoh, na dob Hubulawankon hinan hubani ompung ni sidea, hu tanoh habaoran ni dadih pakon manisan ni huramah, anjaha mangan sidea bosuran anjaha mombur. Marbalik ma sidea hubani naibata na legan, anjaha balosan ni sidea ma ai. Mapas ma sidea mangidah Ahu, anjaha oseon ma padanKu. Jadi anggo mangonai ma bani sidea buei hamagoan pakon hasosakan, doding on ma manaksihon bani sidea, ai seng bulih lupa ai humbani pamangan ni ginompar ni sidea. Ai domma torang hinan Hutanda sura-sura, na piningkiran ni uhur ni sidea sadari on, sanggah lape das sidea Huboan hu tanoh na dob Hubulawankon in. Jadi isuratkon si Musa ma doding on bani na sada ari, anjaha iajarhon ma ai bani halak Israel. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Marpangusandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goranNi in. Monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Paima manaksihon hata haporsayaon hita, mandoding hita humbani Haleluya nomor 327 ayat 1 tambah 3. Marpangusandean bani Tuhan in, puji sai Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai dingat ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, ai podas ma roh Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus. Sai mangarap ma hita bani partobusan in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Syalom. Syalom. Salinai, syalom ma hubanta haganupan. Syalom. Selamat hari Minggu ma ihatahon hanami hubanta haganupan, ija pe hita mandihuti ibadah live streaming on. Tarlobih hubani nasiam, na on ope ongga mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan. Malas uhurta, halani pasu-pasu Tuhan dope pargoluhanta das hubani panorang on. Tarlobih hubani nasiam, kuria nami, ija pe nasiam marianan na marulang tahun ibagas minggu on, mulai tanggal 4 Mei das hubani tanggal 10 Mei. Na parlobei, Mei Cicilia Sinaga, tanggal 4 Mei, Inang Mentina Simanjuntak, 5 Mei, Bapa Prianda Sipayung, Ben Stephen Sipayung, tanggal 8 Mei, Inang Bella Crescencia Tambunan, pakon Felicia Saragih, tanggal 9 Mei. Inang Nyonya Saridin Girsang, Bapa Oliver Bobi Simarmata, pakon Ucok, marulang tahun tanggal 10 Mei. Panjang umur ma hubani nasiam, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Bapa inang, sonai homa ni na maposo, hari Jumat on totap do iadongkon hita partonggoan live streaming hun GKPS Padang Bulan, Jumat 15 Mei 2020. Ihasuhutkon humbani sektor 3 Betani. Parambilan ijai ai ma Pendeta Ito Belihar Purba. Andohar boi dihuti hita haganupan ibadah partonggoan live streaming on. Pindah hu kuria on. Mulai sadari on, pindah hu kuria on ma keluarga Sintua Edi Simon Simanjuntak pakon dua halak niombah, sidea on pindah hun HKBP Langsa, Resort Langsa, janah masuk hu sektor Galilea ma hasomanta na baru pindah on. Selamat bergabung ma hubani nasiam. Andohar boi idihuti nasiam ganup partumpuan, baik partonggoan, sonai pakon kebaktian parmingguanta. Na mangihut ai ma, ijalo hita do surat humbani Gubernur Sumatera Utara, ai ma himbauan untuk mangadongkon doa bersama na ipamasa bani Kamis 14 Mei 2020, ipukah humbani pukul 12.30 das hubani 13 WIB. Iarapkon do hubanta haganupan, ija pe hita marianan, boi mambere panorang bani Kamis 14 Mei on, mangadongkon doa bersama untuk secara khusus manonggohon kondisi bangsa pakon negaranta, terlebih bani na masa pandemi COVID-19 on. Tonggohon hita ase wabah on boi podas tarsoloseihon, janah hita pe boi mangadongkon ari-arita songon na somal. Untuk tingting parduiton, boi idah hita bani tingting na domma i-share bani grup sektorta be, mana tau adong koreksi boi hubungi bani pimpinan majelis jemaat. Nai ma tingting banta sadari on, tarpuji ma goran ni Tuhan. Syalom. Syalom. Martonggo ma hita. Terpujilah Engkau, ya Allah Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Sorga. Terpujilah Engkau buat segala kasih setia-Mu kepada kami, ya Tuhan. Kami sungguh merasakan akan segala pertolongan-Mu di dalam kehidupan kami, ya Tuhan. Siapakah kami, ya Tuhan, yang penuh dosa ini, ya Tuhan, sehingga Engkau mengasihi kami, ya Tuhan? Namun oleh karena darah kasih-Mu, ya Tuhan, Engkau menyelamatkan kami. Sungguh, ya Tuhan, keselamatan yang luar biasa, anugerah yang luar biasa yang Engkau berikan kepada kami, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, jika sampai saat ini, ya Tuhan, kami boleh menikmati hari-hari kami. Kami boleh menikmati napas kehidupan yang daripada Engkau, ya Tuhan. Kami boleh beribadah walaupun dengan metode live streaming, ya Tuhan. Kami percaya Engkau hadir di tengah-tengah kami, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, buat setiap anggota kuria yang berulang tahun sepanjang minggu ini, baik yang kami sebutkan dalam tingting, ya Tuhan, maupun yang tidak kami sebutkan. Kami berdoa kepada-Mu, ya Tuhan, tambahkanlah berkat-berkat-Mu kepada mereka, ya Tuhan. Biarlah mereka juga semakin hari semakin mencintai Engkau, ya Tuhan, dengan bertambahnya usia yang Kau berikan kepada mereka, ya Tuhan. Berkatilah usaha-usaha mereka, ya Tuhan. Begitu juga dengan kondisi kesehatan mereka sehari-hari, ya Bapa. Bapa yang baik, kami juga saat ini mau berdoa kepada-Mu buat saudara kami yang pindah ke gereja kami ini, ya Tuhan. Buat keluarga Bapa Simanjuntak dan anak-anak, ya Tuhan. Biarlah dengan bergabungnya mereka di GKPS Padang bulan ini, ya Tuhan, iman mereka semakin hari semakin bertumbuh di dalam Engkau, ya Tuhan. Adanya persekutuan dengan sesama, adanya persekutuan bersama jemaat-Mu, ya Tuhan, baik melalui partonggoan maupun kebaktian ibadah-ibadah yang lain, ya Bapa. Bapa yang bertakhta di Kerajaan Sorga, kami mau bersyukur juga kepada-Mu, ya Tuhan, buat saudara-saudara kami yang telah memberikan ucapan syukur melalui persembahan sepanjang minggu ini, ya Tuhan. Engkau berkatilah mereka, ya Tuhan, satu persatu. Engkau tambah-tambahkan berkat-Mu kepada mereka, ya Tuhan, supaya semakin hari semakin boleh mereka memberikan yang lebih baik lagi, lebih besar lagi kepada-Mu, ya Tuhan. Bapa yang baik, saat ini, ya Tuhan, kami mau berdoa kepada-Mu buat jemaat kami yang sedang dalam kondisi sakit, ya Bapa. Kami berdoa buat Bapa Sintua Jeksiner Damanik yang saat ini, ya Tuhan, sedang dirawat di Rumah Sakit Elizabeth. Bapa, kami mohon kepada-Mu di tengah-tengah usia yang lansia kepada orang tua kami ini. Kiranya ya Tuhan, Engkaulah teguhkan dia ya Tuhan. Engkau berikan semangat ya Tuhan untuk melawan sakit penyakitnya Bapa. Kami berdoa buat tim medis, kiranya Engkau berkati tangan-tangan mereka ya Tuhan. Baik melalui obat juga ya Tuhan, itu boleh memberikan kesembuhan kepada orang tua kami ini Bapa. Begitu juga buat saudara kami Samas Tridusdin Damanik ya Tuhan, yang saat ini dalam pemulihan, dalam beberapa waktu yang lalu menjalani operasi ya Bapa. Kiranya Engkau berikan juga kekuatan kepada Samas kami ini ya Tuhan, di dalam menjalani hari-hari, di dalam menjalani kondisi sakit pemulihan kepada dia ya Tuhan. Berkati juga keluarga yang merawat ya Tuhan, supaya mereka juga boleh bersatu hati, bersemangat di dalam menangani Bapa Samas Tridusdin Damanik ya Bapa. Bapa yang baik, kami tak henti-hentinya berdoa kepada-Mu ya Tuhan, buat kondisi bangsa dan negara kami saat ini ya Tuhan. Engkaulah ya Tuhan yang memberikan pertolongan kepada bangsa dan negara kami ini ya Tuhan. Terkhusus dalam menghadapi pandemi COVID-19 ya Tuhan. Engkau berkati pemerintah kami, Engkau berkati juga tim medis dan juga tim keamanan ya Tuhan. Supaya kami juga masyarakat bangsa Indonesia secara umum dan masyarakat Kota Medan secara khusus ya Tuhan, boleh bersama-sama gotong royong untuk memerangi pandemi COVID-19 ini ya Tuhan. Harapan kami ya Tuhan, COVID-19 ini segera berlalu ya Tuhan, sehingga kami juga boleh menjalani hari-hari kami seperti biasanya Bapa. Bapa yang baik, buat saudara-saudara kami yang saat ini sedang terkena pandemi COVID-19 ini juga ya Tuhan, Engkaulah meneguhkan iman percaya mereka. Engkau berikan kekuatan kepada mereka ya Tuhan. Bapa yang baik, di atas semuanya itu Bapa, kami menyadari akan segala dosa kesalahan kami di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami sangat lemah ya Tuhan. Karena itu ya Tuhan, ampunilah kami, kuduskanlah kami, dan tahirkanlah kami ya Tuhan. Inilah doa kami yang kami sampaikan melalui perantaraan Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, penebus kami. Amin. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata marhitei ambilan na ibobanhon Bapak Pandita Jemiraya Sumbayak STH. Pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 116 ayat 1 pakon ayat 2. Na monang in do da use mangankon buah ni hayu hagoluhan in. Na monang in seng boi be kahuaon, ni hamatean paduahon in. Sai jongjong dong tong ia mangadapkon bohingku i nagori atas in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai jongjong do Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Salom ma banta haganupan, secara khusus kuria GKPS Padang Bulan, sonai age haganupan warga jemaat yang mengikuti ibadah live streaming yang disiarkan langsung dari gedung gereja GKPS Padang Bulan. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani na imasuki hita Minggu Kantate, mandodingkon haluahon na humbani Jahowa, tarsurat bani buku Pangungkapon, bindu 12 ayat 10 das hubani ayat 12. Sonon ma ihatahon. Dob ai hubogei ma sada sora na maling i nagori atas, na mangkatahon: Domma das sonari haluahon, pakon hagogohon, pakon harajaon ni Naibatanta, ampa kuasa ni Kristusni. Ai domma idabuh sipanukasi, na manukasi saninanta arian borngin i lobei ni Naibata. Domma italuhon sidea Ia marhitei daroh ni Anak ni Biri-biri in, pakon marhitei hata na sinaksihon ni sidea, anjaha seng iargahon sidea hosahni ronsi matei. Halani ai, marmalas ni uhur ma ham nagori atas, pakon sagala na marianan ibagas. Tapi bursik ma tanoh pakon laut in, ai domma susur sibolis in bennima, marah tumang, ai ibotoh pondok mando panorangni. Saya akan bacakan di dalam bahasa Indonesia. Dan aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata, "Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita, dan kekuasaan Dia yang diurapi-Nya, karena telah dilemparkan ke bawah pendakwa saudara-saudara kita, yang mendakwa mereka siang dan malam di hadapan Allah kita. Dan mereka mengalahkan dia oleh darah Anak Domba dan oleh perkataan kesaksian mereka, karena mereka tidak mengasihi nyawa mereka sampai ke dalam maut. Karena itu, bersukacitalah, hai sorga, dan hai kamu sekalian yang diam di dalamnya. Celakalah kamu, hai bumi dan laut, karena iblis telah turun kepadamu dalam geramnya yang dahsyat, karena ia tahu bahwa waktunya sudah singkat." Sonai ma hata ni Naibata. Kuria na hinarga ni Tuhan, tema besar buku Pangungkapon ai ma pasal hamonangon, keselamatan na domma jumpah hita ibagas Kristus Jesus, marhitei na domma talu dosa pakon hamatean. Memang anggo jumpah hita teks ni ambilan, apalagi ambilan ai iangkat humbani Pangungkapon atap buku Wahyu, memang bahat tumang kata-kata yang sangat sulit. Bahat kiasan-kiasan, bahat ikon-ikon, tanda-tanda na jumpah hita. Tetapi songon na isobut hanami, bahasa age pe sonai bahat ni kiasan-kiasan, ikon-ikon, lambang-lambang, tapi intini ai ma sihol patugahkon, domma monang Yesus mantaluhon dosa pakon hamatean. Domma marianan Jesus i surga, hundul i siamun ni Naibata Bapa. Tontu on porlu tumang. Statement on porlu tumang hubani halak na porsaya. Secara khusus anggo ibasa hita bani bindu 1, ija surat on itujuhon hubani kuria na pitu na adong i Asia. Na isuratkon Johannes sanggah tarbuang ia i pulau Patmos. Kuria na pitu na sedang mengalami penganiayaan. Kuria na pitu na sedang mengalami penderitaan na sangat luar biasa. Secara khusus penderitaan na iakibatkon oleh haporsayaon ni sidea. Penderitaan karena mereka memegang teguh iman percaya mereka kepada Yesus yang telah mati menyelamatkan manusia, kepada Yesus yang telah mengalahkan dosa dan kematian. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Ipatugah do bahasa sasintongni, kita telah menang. Kita adalah orang-orang yang telah menang. Hita halak na porsaya ai ma halak-halak na dob monang, na dob ipamonang. Halani ai nini bani ayat 10. Domma das sonari haluahon, pakon hagogohon, pakon harajaon ni Naibatanta, ampa kuasa ni Kristusni. Ipatugah do domma das haluahon, hagogohon, harajaon ni Naibata ampa kuasa ni Kristus. Kita sudah menjadi umat yang menang. Kristus telah memenangkan peperangan melawan dosa dan kematian. Bahkan ipertegas do bani ujung ayat 10 ai. Ai domma idabu Sipanukasi, na manukasi saninanta, arian borngin i lobei ni Naibata. Domma idabuh sipanukasi. Iblis telah dijatuhkan. Yang setiap hari, setiap saat mendakwa orang-orang yang percaya. Setiap hari, terus-menerus. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, age pe domma das haluahon, hagogohon, harajaon ni Naibata, kuasa ni Kristus ai, sonai age domma idabuh sipanukasi ai, tapi Bapa Inang hita haganupan, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, kemenangan itu masih harus tetap kita pertahankan. Kemenangan itu masih harus tetap kita jaga. Kemenangan itu masih harus tetap kita hargai. Iramotkon hita, mase? Halani lalap ope simanukasi ai. Iblis itu, diabolos itu masih tetap bekerja. Bahkan anggo ibasa hita bani ayat na terakhir nini, sibolis in bannima marah tumang, ai ibotoh pondok mando panorangni. Iblis itu tidak menerima. Lang ijaloni idabuh ia hun nagori atas. Dia masih terus berperang. Age pe domma ibotohni pondok ope panorangni. Semakin pendek waktunya, iblis semakin lancar. Iblis semakin garang menyerang orang-orang yang percaya. Adong parsahapan-parsahapan memang lang formal yang bertanya, apa yang bisa kita tiru dari iblis? Aha do na boi itiru hita humbani sibolis? Dong jawaban ringan nini halak, kesetiaannya melakukan pekerjaannya. Memang anggo ipikir-pikiri bapa inang, sibolis lang ipasilitasi, age lang ipasilitasi, setia do ia mangkorjahon horjani, manukasi halak na porsaya, mengganggu iman orang percaya. Bahkan pada last minute, age pondok mando panorangni, dia semakin garang, dia semakin gencar, dia semakin semangat laho manukasi, menyiksa orang-orang yang percaya. Bani piga-piga teks ipatugah do hubanta horja-horja ni sibolis ai. Anggo ibasa hita bani 2 Korin 4 ayat 4 ihatahon, ai ipapitung Naibata ni dunia on do pingkiran ni na so porsaya, ase ulang iidah sidea sondang ni Ambilan Na Madear pasal hasangapon ni Kristus, ai ma usihan ni Naibata. Iblis itu mengaburkan pandangan iman percaya orang-orang tentang berita keselamatan yang ada di dalam Kristus. Janah bani perjalanan sejarah pe, Bapa Inang, banyak orang yang ingin mengaburkan tentang berita keselamatan yang ada di dalam Kristus. Bahkan bani 1 Petrus 5 ayat 8 ihatahon, torang ma uhur nasiam, anjaha puho ma nasiam, ai mawat-awat do imbang nasiam, sibolis in, songon singa na maraum mangindahi sibondutonni. Dia seperti singa yang kelaparan, yang selalu mencari mangsa untuk bisa dia makan. Termasuk mangsanya adalah orang-orang yang telah menerima keselamatan dari Kristus Yesus. Halani ai, Bapa Inang, hita na hinarga ni Tuhan, kemenangan na dob ijalo hita ai masih terus harus kita perjuangkan. Totap ope maningon ijaga hita, iramotkon hita humbani sipanukasi yang setiap saat seperti singa yang mengaum yang ingin menelan kita. Sonaha do carani ase monang hita, ase haluahon ai ulang maluah, ulang irampas, ulang ibuat hun dirinta selaku halak na porsaya? Bani ayat ni 11 domma ipatugah aha do na maningon ibaen hita, aha do sinjata na boi manjaga haluahon na dob ijalo halak na porsaya. Nini, domma italuhon sidea ia marhite daroh ni Anak ni Biri-biri, marhite hata na sinaksihon ni sidea, marhite seng iargahon sidea hosahni ronsi mate. Adong tolu pahara na maningon ijolom hita, na maningon ipakei hita, na laho mandompaki sipanukasi ai, na laho mandompaki sibolis ai. Daroh ni Anak Biri-biri. Atap bani hata na legan, darah Yesus yang telah tercurah di kayu salib untuk menyelamatkan kita dari kematian. Darah Yesus, kematian Yesus yang akan memberikan kehidupan hubanta. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Bani Rom 6 ayat 3 das hubani 4. Seng pala leterlet ibasahon hanami. Tapi on gati itangar hita, anggo iadongkon pandidion i tongah-tongah ni kuria. Nats ini sering dibacakan ketika ada sakramen baptisan kudus. Nini sonon. Na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Jadi orang percaya itu dibaptis ke dalam kematian Yesus Kristus. Tapi Bapa Inang, lang soh bani dibaptis kepada kematian Yesus Kristus. Tapi nini marhite parpuhoon ni Jesus humbani hamatean, gabe mardalan do hita ibagas goluh na baru. Kita dibaptis ke dalam kematian Yesus Kristus, tetapi karena Yesus itu telah dibangkitkan dari kematian, maka orang-orang yang dibaptis akan hidup dalam kehidupan yang baru. Ai do sinjatanta na parlobei selaku orang yang percaya. Senjata kita adalah kita telah dibaptis ke dalam kematian Yesus. Dan sekaligus kita percaya, orang yang dibaptis ke dalam kematian Yesus, maka dia juga akan dibangkitkan bersama-sama dengan Yesus. Siapa yang menerima kematian Yesus, daroh ni Anak Biri-biri ai, dia jugalah yang menerima, mewarisi hagoluhan na baru ai. Pahara na paduahon na maningon ihorjahon hita ai ma nini bani teksta on, hata na sinaksihon ni sidea. Sihol idah hita sonaha do korelasi, sonaha do hubungan daroh ni Anak Biri-biri ai pakon hata na sinaksihon ni sidea dalam konteks baptisan kudus dan angkat sidi. Manaksihon haporsayaon. Aha do na sinaksihonta sanggah angkat sidi? Confirmation Day, hari kita bersaksi, mengkonfirmasi iman percaya kita yang telah kita terima ketika kita dibaptis, dibaptis ke dalam kematian-Nya. Nini bani Matius 10 ayat 32 das hubani 33. Ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma in, saksihononku do ia i lobei ni Naibata i nagori atas ai. Tapi sagala na mamparnalang Ahu i lobei ni jolma in, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Jelas disebutkan, siapa yang mau bersaksi tentang Kristus yang mati itu, siapa yang mau bersaksi tentang baptisannya yang dibaptis ke dalam kematian Yesus itu, maka dia akan disaksikan di hadapan Allah di surga. Tetapi siapa yang tidak mau bersaksi tentang Yesus yang mati itu? Siapa yang tidak mau bersaksi tentang darah Anak Domba di hadapan manusia, di hadapan dunia ini, maka Yesus juga tidak akan bersaksi tentang kita di hadapan Allah di surga. Idah hita korelasini, Bapa Inang, antara darah Anak Domba dan kesaksian orang yang percaya dalam konteks baptisan dan konteks angkat sidi manaksihon haporsayaon. Maka banta sasintongni baptisan dan angkat sidi itu tidak terpisahkan. Seng terpisahkon hita. Sebuah keberlangsungan, sebuah keberlanjutan iman tentang kematian Yesus itu, darah Anak Domba itu yang telah menyelamatkan, yang telah memberikan kehidupan, itulah yang menjadi kesaksian setiap orang yang percaya. Tapi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bersaksi itu bukan perkara yang gampang. Lang urah marsaksi. Bahkan nini, seng iargahon sidea hosani ronsi matei. Bersaksi itu bukan hanya kata. Bersaksi tentang Kristus, pengorbanan Kristus untuk kehidupan kita, lang pitah hata. Bukan hanya dengan membaca-membaca Alkitab, tapi mengimplementasikan, mempraktikkan iman percayanya dalam kehidupan sehari-hari, yang tentu di mana ada iblis yang akan mendakwa kita. Dan dakwaan iblis itu bahkan sampai mambahen seng iargahon sidea hosahni ronsi matei. Setia sampai mati, setia sampai akhir. Ai do, Bapa Inang, na menjamin hita totap gabe pewaris hamonangan ai. Ai do na menjamin hita ase masa na sinobut bani ayat 12. Halani ai marmalas ni uhur ma ham nagori atas, pakon sagala na marianan ibagas. Kita adalah orang-orang yang tinggal di dalam surga ai. Hita ma halak na porsaya na marianan ibagas nagori atas ai. Ase boi ai berlanjut, ase boi warisan ai gabe milikta, maka percayalah akan kematian Yesus. Karena kematian Yesus itu tidak berhenti pada kematian, tapi akan berlanjut kepada kebangkitan, kepada kehidupan. Janah ai do na isaksihon hita. Kuria na hinarga ni Tuhan. Domu hubani goran ni minggunta, Kantate, mandoding, na iangkat humbani Pasalmen 98 ayat 1. Dodingkon nasiam ma sada doding na bayu bani Jahowa, ai Ia do sibahen halongangan, tangan siamunni do na mangurupisi, sonai age botohonni ma na pansing in. Nyanyian baru, nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Aha do kantateta? Apa yang menjadi nyanyian baru bagi kita? Nyanyian baru bagi kita adalah jaminan bahwa kita adalah penghuni kerajaan sorga. Nyanyian baru bagi kita adalah, kita adalah pewaris keselamatan. Adong na mangkatahon, nyanyian yang paling indah yang ada di atas dunia ini, nyanyian yang paling indah yang ada di atas bumi ini adalah nyanyian keselamatan. Nyanyian haluahon. Halani memang setiap orang menginginkan, mendambakan haluahon, keselamatan. Janah nyanyianta selaku halak na porsaya, Tuhan telah melakukannya dengan tangannya sendiri, dengan tangannya yang kudus. Dia telah melakukan keselamatan itu, memberikan kehidupan itu kepada kita selaku orang yang percaya. Kantateta, Bapa Inang, bani panorang pandemi Corona 19 on. Iya. Halani gati sobut tene, domma hampir luar kepala hita tentang corona on. Aha do dodingta, kantateta, nyanyian baru bagi kita? Nyanyian baru bagi kita bani pandemi on ai ma: Virus on seng boi mambuat haluahon, keselamatan, surga hasonangan ai na dob iondoskon hubanta. Malahan virus on menggerakkan setiap orang percaya untuk semakin yakin hubani daroh ni Anak Biri-biri ai, semakin mau bersaksi, semakin setia sampai akhir. Marhitei na tubuh komunikasi, hubungan na lambin intens, na lambin madear i tongah-tongah ni keluarga. Halani stay at home. Age pe, Bapa Inang, nini secara psikologi, terkadang juga stay at home ini anggo dokah tu juga akan menimbulkan masalah-masalah tene. Ra do memang halani hotop hita marsahapi pakon inang, hotop marsahapi pajumpah bapa pakon niombah. Ya, terkadang lang nibotoh be topik aha sisahapkononkon. Ya, ra do memang terjadi partinggilan-partinggilan na etek tene. Ya, makani nini somalni na marsiogosan kan ai ma na dohor. Lang mungkin marsiogosan na daoh. Tetapi panggilan orang percaya adalah bagaimana kita mengelola komunikasi sadokah stay at home on, komunikasi ni bapa pakon inang, suami dengan istri, komunikasi antara orang tua dan anak-anak. Sonaha do hita mengelola kegiatan-kegiatan i rumahta sehingga tidak membosankan. Sonaha do hita mengelola suasana rumah ai sehingga tidak membosankan bagi orang yang percaya. Secara khusus GKPS, au lang hubotoh atap na ketepatan atap lang tene. Gati huhatahon, ternyata Bapa Inang, GKPS telah mempersiapkan warga jemaatnya. GKPS telah mempersiapkan pelayan-pelayannya menghadapi situasi ini. Marhite bani tahun na salpu, itotapkon do i GKPS ai ma tahun kemandirian berteologia. Dear irimang-rimang hita. Kita sebenarnya telah dipersiapkan menghadapi kondisi ini. Bagaimana warga GKPS bisa berteologia menghadapi corona ini? Bagaimana warga GKPS bisa berteologia, stay at home, berteologia, ibadah di rumah, sehingga jangan dipermasalahkan. Songon na lang sah do marminggu i rumah. Songon na lang sah do partonggoan i rumah. Kita sudah dipersiapkan. Anggo tongon-tongon mardalan program kemandirian berteologia. Iya tene. Tonton sada ujian ma banta on, sada analisa banta. Berteologia, bagaimana ibadah memakai teknologi live streaming. Semua orang berteologia dan GKPS telah jauh-jauh hari dipersiapkan menghadapi situasi ini. Luar biasa, terpuji Tuhan. Janah imasuki hita, iuji hita langsung. Marhite na imasuki hita tahun kepemimpinan, bagaimana gereja-gereja mengelola ibadah on. Bagaimana manajemen ibadah di rumah ini? Halani bahat faktor. Bagaimana memanage parjumatanganan ai ase mangkorja? Bagaimana kita diajarkan memimpin diri kita, mengelola waktu kita, mengelola pikiran kita. Kita dipersiapkan, langsung masuk kita latihan bani tahun kepemimpinan on marhite peristiwa sonari. Kita belajar memanage dirita. Kita belajar memimpin diri kita sendiri, mengelola kegiatan. Gereja diajar, majelis jemaat diajar bagaimana mengelola ibadah jarak jauh on, ibadah di rumah saja, ibadah i rumah gelah. Ai ma malas ni uhur secara khusus banta GKPS, kita telah dipersiapkan jauh-jauh hari sebelum dan sekaligus kita langsung masuk pada praktik kepemimpinan mengelola haganupan na masa. Anggo monang do hita mangajamkon daroh ni Anak Biri-biri ai, hasaksianta pasal Jesus ai, pakon kesetiaanta, Halani memang godaan terbesar adalah kesetiaan. Godaan terbesar adalah tidak banyak orang memiliki daya juang yang kuat. Lang buei halak na tahan stay at home. Lang. Tapi ijai do ituntut kesetiaanta ai. Ase Bapa Inang, hita haganupan, secara khusus jemaat GKPS Padang Bulan, dan juga bagi Bapak Ibu yang mengikuti ibadah live streaming ini, kantate kita adalah karena Tuhan telah menyelamatkan kita. Dan nyanyian yang paling indah adalah nyanyian keselamatan. Mungkin halani ai do, age bani piga-piga kegiatan, secara khusus bani kegiatan pertandingan-pertandingan baik olahraga dan seni, bani ujung ni acara selalu ada satu lagu yang disebut dengan lagu kemenangan. Janah kantateta ai ma lagu kemenangan yang telah diberikan Tuhan kepada setiap orang yang percaya, yang yakin menerima darah Kristus itu, bersaksi tentang Kristus yang telah mati untuk memberikan kehidupan kepada kita, dan yang paling utama adalah kita menjadi orang-orang yang setia. Tarpuji ma Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. O Tonduy Napansing, ajari Ham hanami mangarusi hataMu, janah pargogoi hanami mangkagoluhkon hataMu na dob ibogei, na dob ijalo hanami. Janah ondingi hanami Tuhan, humbani sipanukasi, humbani sibolis, na songon singa, na torus-menerus paima-imaon hanami, menyerang hanami, sihol mambondut hanami, ase Tonduy in ma na manjagai hanami, mangondingi hanami humbani sipanukasi, na totap mangkorja borngin ronsi age arian. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do binerenami in bamu. Sonari patumpu hita ma galanganta. Irik patumpu galangan, dodingkon hita Monang do Ahu. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajaki. Tuhan, Ham do sibalosanku bai goluhkon. Ham parholong ni atei, ase lang ahu mandolei, itogu Ham do ahu. Age gilumbang haba-haba, seng ahu mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu ahu bai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi ahu, paluahkon ahu. Sonang do ahu, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan pakon ahu, manogu tanganki. Jesus datang, lompahku tolongi, sompong mandorab ahu. Monang do ahu, ai gogohki ibere Tuhanki. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu, na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearon ni horja i tonga-tonga ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipalua hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparor Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta, selamat markantate. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, selamat Minggu Kantate ma hubanta sadari on. Salom ma hubani nasiam bapa. Salom ma hubani nasiam inang. Salom ma hubani nasiam dakdanak na mandihuti live streaming bani sadari on. Salom ma hubani nasiam dakdanak sekolah minggu na pakon orang tua na mandihuti kebaktian sadari on. Pakon hubani nasiam mungkin na mandihuti live streaming na dong i rumah sakit. Selamat hari Minggu ma banta haganup. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, lang na loja hita terus padaskon tarpuji ma Tuhanta. Halani ibagas idop ni uhur ni Tuhan, dear do mardalan live streaming bani sadari on. Lang loja-loja hanami padaskon hubani nasiam tim multimedia. Ihasomani Tuhan do nasiam ibagas mangkobaskon boi dear mardalan live streaming sadokah on. Tarpuji ma Tuhan, sehat ma nasiam, jorgit ma nasiam, ibagas mandalankon pelayanan hubani Tuhan. Piga-piga na ipatugah hanami hubanta kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, nakonai bani tingting anggo itorih hita bani gambar nakonai, ai ma keluarga Bapa Sintua Edi Simanjuntak, ijai nakonai bani gambar ai bapa pakon dua niombah, ipatugah hanami, halani inang sirumah ni sidea, domma parlobei ialop Tuhan bani tahun 2019. Ai do ase bani gambar ai, bapa sintua ai pakon dua niombah. Na parpudi sahali nari ihatahon hanami, anggo sadokah on, hita majelis do paingatkon ase hita saling martonggo. Tapi bani ari Kamis na roh on, ipaingat pamarentahta, ulang lupa hita martonggo, i tempatta bei, ija pe hita, manonggohon kondisi pandemi COVID-19 on, ase boi masyarakat Sumatera Utara ibagas menghadapi sehat hita, jorgit hita, anjaha boi bani panorang ni Tuhan salpu COVID-19 on. Ai ma harapan hubanta haganup, sahali nari Tuhan Yesus memberkati, salom ma banta haganup.